Паян массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсенче тата издательство ӗҫӗнче тӑрӑшакансем те хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫей пичечӗн кунӗ пӗрремӗш хаҫат тухнӑ кунпа ҫыхӑннӑ. 1703 ҫулта ҫак кун вулакансем патне «Ведомости» хаҫат ҫитнӗ. Кӑрлачӑн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗ вара Чӑваш пичечӗн кунӗ. Паян республикӑра 88 массӑллӑ информаци хатӗрӗ. Вӗсенче 73-шӗ пичет кӑларӑмӗ, 15-шӗ электронли. Ҫак шӑматкун унта ӗҫлекенсем Чӑваш драма театрӗнче пухӑнӗҫ. Унта йӑлана кӗнӗ премисемпе конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртӗҫ. Ветерансемпе паян хаҫат-журнал тата радио-телекӑларӑмсем кӑларакансене саламлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн саламӗнче чӑваш журналистики пахалӑха яланах тӗп вырӑна хунине, профессири чи лайӑх йӑла-йӗркене асра тытса пурнӑҫпа тан утнине палӑртнӑ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тума хатӗрленнӗ май ҫак ӗҫре пирӗн ӗҫтешсен тӳпи пысӑк пулассине хакланӑ. Чӑваш Ен халӑхӗн ят-сумне ҫӳлерех ҫӗклес, унӑн историйӗпе культурин еткерлӗхне анлӑрах сарас, ҫамрӑк ӑрӑва хамӑрӑн ҫирӗп йӑла-йӗркепе кӑмӑл-сипет никӗсӗсем ҫинче пӑхса ҫитӗнтерес ӗҫе пысӑк тӳпе хывасса шанса тӑратӑп, тенӗ Михаил Игнатьев.